Ахмат-Хаджи. Законы Бога чтил, он был чеченцем тонкой стрункой сердца. Коран и заповеди он учил, чтоб донести до каждого чеченца. Спокойный взгляд, гордая осанка, уверенность ясного ума. Не ради славы стал он у власти, ему была отчизна дорога. Ахмат-Хаджи, Ахмат-Хаджи, в сердцах имя твоё мы сохраним. В сердцах имя твоё мы сохраним. В сердцах имя твоё мы сохраним. Он не искал где-то лучшей доли, не бросил землю, объятую войной. В кулак собрал всю силу воли и бросил клич на мирный путь: за мной. Ни перед другом, ни перед народом не лицемерил, хамства не терпел. И то, что на душе его кипело, в лицо он заявить любому смел. Ахмат-Хаджи, Ахмат-Хаджи, в сердцах имя твоё мы сохраним. В сердцах имя твоё мы сохраним. В сердцах имя твоё мы сохраним. Познал он цену смерти, цену жизни, адат и обычаи народа. За всех молился и за всех страдал он. Он видеть нас счастливыми мечтал. Ахмат-Хаджи вознёсся над народом, его признала героем вся Чечня. Всё на земле по велению Бога, он засиял, как яркая звезда. Пусть славен будет мир, врагам не будет места. Пусть справедливость в каждый дом придёт. Ахмат-Хаджи, тобою мы гордимся. Пусть слава о тебе всегда живёт. В сердцах имя твоё мы сохраним. В сердцах имя твоё мы сохраним. Ассаламу Ӏалайкум, даггара салам-маршалла ду шуьга, лараме Ахьмад-Хьаьжин кӀант Рамзан, хьоме Ӏеший махкахой. Добрый вечер, уважаемый глава Чеченской Республики Рамзан Ахматович, дорогие гости, друзья. Хьоме махкахой, вай тахана гулделла Нохчийн пачхьалкхан берийн хелхаран эшаран тоба «Даймохк» кхоллараллин 15 шо кхачар даздан. Дорогие друзья, мы собрались, чтобы отметить 15-летний юбилей государственного детского ансамбля песни и танца «Даймохк». 15 лет. Это так мало и так много, если прожить это время со смыслом. В старину был обычай у чеченцев. В 15 лет становился юноша джигитом и получал право носить папаху, завязывать пояс и носить кинжал. Это древняя история, но сколько в ней смысла. Сегодня Даймохку 15. В свой юный возраст Даймохк успел объездить половину мира, высоко нося знамя чеченской культуры. Сколько детей прошло через Даймохк? Здесь, в этом зале, сидят несколько поколений даймохковцев. Многих вы уже знаете по профессиональной сцене, и сейчас я хотел бы пригласить их всех сюда, к нам, на сцену. Под ваши бурные аплодисменты! Ваши бурные аплодисменты! Ветераны Даймохка, выпускники Даймохка! Хьоме доттагӀий, вай лараме паччахьас ма-аллара, нохчий хелхар-эшар хезча, кийрара дог туха ца луш волу нохчи, цхьа жима бен нохчи вац. Амма хӀокху берийн кийрахь дуьззина нохчийн дог дуй, вай цхьа а шеко яц, царна куьйгаш тухур ду вай. Суьйре дика хуьлда, лераме паччахь Рамзан Ахматович, марша догӀийла, хьоме махкахой, суьйре дика хуьлда массеран. Ой, Даймохкехь лаьцна шортта лун ду диканиг, 99-го года цу юккъехь хилла ду тхо дукхахдерш кхузахь дерш. Валлахь, тхо болчу оцу некъа тӀехь оха дукха иностранцаш, массо а Европехь болу нехан дукха ойла хийца а хецна, и хӀума тхуна чӀогӀа дика а хета. Цу хенахь дуьйна тхо дӀакхаьчча, мичча меттехь, ша болу нах, тхо аэропорте тхо дӀакхаьчча, миччанхьа кийра лой, хьан вуьйш, цхьа иштта чӀогӀа реза болчу лар нохчаша. Амма концерт хӀума дӀаяьлча, массеран ойла хийцалой цхьа. Цхьа даг тӀехь массарна чӀогӀа синтем хуьлура тхуна, Дела реза хуьлда аьлла вара дан Рамзаниг, Айзиг оцу халчу хенахь. Шайн цхьана бежанаш хилла цхьана дӀа а бахана, Ӏийчарна бевлла бара уьш. ХӀара некъ хьа а лаьцна, цу тӀехь дӀабахарна, Дела реза хуьлда царна, тхоьга хьовса-хьовсана уьш. Цхьа чӀогӀа цхьа массарна баркалла аьлла вара дара. Суьйре дика хуьлда шун массеран. Суьйре дика хуьлда, лераме паччахь, хьоме махкахой, шу марша догӀийла шадерша. Со ветеран ю аьлла дош делла соьга хӀокху вай коллективо. Йоккха ерг ю аьлла. Суна уггар хьалха баркалла ала луур дара Ахмадов Рамзанина. Тхан куьйгалхо хилла с первого дня чекхваьлла иза. Дела реза хуьлда цунна а, цуьнан хӀусамнанна Айзина. ХӀара коллектив кхоьллина дукха хан ялале, вай республикин, вай мехкан халхан еанера. Чевне, зевне хан яра цу хенахь. Кхин тхо растерять ца деш, тхо шадерш хьа а гулдина, халхан ялахь, маьӀ-маьӀнера тхо хьа а гулдина, тӀе а гулдина. Тхуна да-нана а хилла, тхоьх шайн доьзал а бина, тхо вовшех йижарий-вежарий а дина, хӀокху Даймохке некъ оха дӀаболийра. ХӀокху дуьненна цӀе а йоккхуьйтуш, вай культура а гойтуш, вай марш, маьрша даха лууш дуй хоуьйтуш, хӀокху дуьненна. Оха халхан яьхна, но чӀогӀа хаза а, мерза а хан а яьхна. Рамзаниний, Айзиний бахьана хӀоттийна цхьа и шиъ бахьана. ХӀинца йолу составина ала луур ду суна. Дала аьтто бойла церан. Оха яьхна йолу халхан ма хьойла цара. Дала ма гойтийла и кхин цхьанне, цхьанне бусулбачу стагана. Но оха санна мерзий, оха санна хазий, вовшех бертахь долуш хан йоккхийла цара тӀаьхьарчу хенахь. Дала аьтто бойла церан массеран а. Кхин цхьа хӀума а ду. Амнатина а, тхо кхуза дахкарна а, тхо кхуза гулдарна а, тхоьца бала хиларна а Дела реза хуьлда. Ваши аплодисменты, друзья. Хьоме доттагӀий. ХӀинца оха сцена тӀе кхойкху Нохчийн Республикан культуран министр Бухарин кӀант Хож-Бауди. Для приветственного слова на сцену приглашается министр культуры Чеченской Республики Хож-Бауди Буарович Дааев. Ассаламу Ӏалайкум, лераме паччахь Рамзан Ахматович, хьо марша вогӀийла, дерриг хьеший, накъостий, махкахой дерриг марша догӀийла, Дала ша реза хиларца беркате дош хилийтийла вай тахана цхьаьнакхетар. Вайна ма-хаъара, даима вай республикехь хуьлуш болу массо а хилам мехала бу вайна, тӀаккха культура агӀо хьалаьцчи, и сих-сиха вай мероприятеш хуьлу, цхьаьнадетталарш хуьлу. Муьлхха тобанца, ахь тоба хьаэцчи, коллектив олу вай цунах, цуьнца болх бан хала ду, хӀунда аьлча иза юкъахь болуш болу нах, боьрша нах, тӀаккха зударий, зудабераш, уьш шен-шен характер, кхидолу ойла тайп-тайпана йолуш хуьлу, царах цхьа тоба еш вовшах бетта хала хуьлу. Делахь къаьстина хала ду берийн тобанца болх бан. Уьш 3 шо, 4 шо тӀера дуьйна хьала уьш кегий бераш хилча, уьш кхио, уьш кхиа а бина, наха юкъа баккхий хилийтина арахеца хала ду, хӀунда аьлча шен доьзалера, шен чуьрнаш кхио дац атта, цундела оцу берашна хьалха, тӀаккха цара кхана шайн дуьнен чу дахаре дӀахьур долчунна хьалха, церан цӀахь болчунна хьалха жоьпаллехь хуьлу и цаьрца болх беш болу нах. Тахана делахь 15 шо кхочуш хилча, «Даймохк» ансамбль, вайна ма-хаъара, вай республикехь йолуш йолу коллективаш юкъахь, Северный Кавказехь, Россин Федерацехь йолуш йолу коллективаш юкъахь уггар гӀолениг хилла ца Ӏаш, массо а пачхьалкхе, ах дуьне ведущийс ма-аллара, теллина массо а метте пачхьалкхаш еана еанара, дӀакхаьччуьра, уггар хьалхарниг, уггар дерзаниг совгӀат дохьу кхара, тӀаккха мичча дӀа хилчий, тӀаккха дӀакхаьччий, шаьш цигахь хелхар, кхидолу хӀума, илли, йиш, культура боху хӀума, цуьнан цхьацца декъаш гойтучу хенахь, иза шен шаьш дӀабахийтина болу къоман хьалха жоьпалла хуьлуш, церан юьхь хуьлуш. Делахь коллектив юкъахь мел дукха болх бан гӀиртичий, мел дукха болх бичий, шен махкахь мел дукха дӀагӀиртичий, и тайпа хӀума хуьлуш дац, далуш дац, шуна хила ма-деза долу накъосталла, Ӏуьналла, эс тӀехь деш массо а агӀор дола ца хилча, тахана вайна ма-хаъара, суна вай массеран цӀарах, хӀо масийтта шарахь бинчу балха тӀера, вай тахана вовшахкхетарна тӀера, вай кханенга дӀа валаза висинчо дӀахьур долчу кхиболу белхаш тӀера, вай массеран цӀарах суна баггах баркалла, Дела реза хила хаа лаьа, массо а агӀора вай да, массо а агӀора Ӏуьналла, массо а агӀора, массо а хӀума деш, цхьа хӀума, цхьана хӀумане сатийсийта, цхьана хӀумане раз хьажийта, цхьана кхиболчарах муххале хьегийта меттиг ца боллуьйтуш хьалаболуш волу вай паччахьна. Дела реза хуьлда хьуна, лераме паччахь. Оха мероприяти кхайкха а кхойкхий, иштта хьо паргӀат сцени тӀе а хьожуш, Ӏа вита везачу меттана оха хьо даим сцени тӀе кхойкху, делахь хьо тхан паччахь ву, хьо тхан сий ду, хьо тхан дозалла ду. Хьо бен тхан ва вац, тхуна хинниг кхайкха ца лаьа. Дала дукха вахавойла хьо тхуна, лераме паччахь, дехар ду хьоьга сцени тӀе вар. Баркалла, Дела реза хуьлда, иштта вахавойла. Дала тӀаьхье беркате йойла, вай тахана «Даймохк» ансамбль хасто вовшахкхетта ду. ХӀунда аьлча и хасто вай юьхькӀам болуш, тӀаккха дуьнен чохь массо а меттахь догӀуна, вайна юьхькӀам беш, и кегий нах, оьзда мехкарий хьабохуш болу дела догӀуна. ТӀаккха бакъалла а бакъдолуш, кегий бераш вовшахтетта моццал хала ду. И чохь бераш долчун бен хуур дац. ТӀаккха хаза ду, хала ду догӀуна. Цхьана дийнахь догӀуна, Рамзан, Айза уьш догӀуна, цхьана Европе боьлхуш, цхьана боьлхуш бара-кх и догӀуна. Делахь догӀуна, хӀинца хӀокхара дӀа Москва бахана, Москва поезд кхечухьа бахана, ю цигара дӀа автобус тӀе а хевшина, цхьа 100 бер эца дӀабоьдуш бу аьлча, хиъ Ӏаш а, сан дог лазадаьллера, делахь догӀуна, ма дика боху, со воцчу сий ваха везаш верг аьлла догӀуна. ХӀунда аьлча догӀуна, и хӀора бер догӀуна, уьш кхетор, Ӏамор ша ду, и церан хӀора лазамций, церан хӀора настроениций, уьш цига дӀа а бига, уьш цигахь хелха а баьхна, юха цӀа бала безаш, ма онда собар деза аьлла догӀуна. ХӀунда аьлча цхьа 100 догӀуна ойла ю, цхьа 100 догӀуна лаам бу, цхьа 100 хьежам бу, церан массаьрга ладогӀа дезаш ду догӀуна. Цундела догӀуна, делахь хӀора адамийн шена коьртахӀотталла елла, тӀаккха тахана вай берийн ансамбльш догӀуна, тӀаккха кегий бераш догӀуна, къахьоьгуш болу нах уггаре вай махкахь тоьлла нах бу, уггаре догӀуна собар долуш нах бу, уггаре чӀогӀа догӀуна вай къам дезаш нах бу аьлла хета суна, не только ансамблехь берш, детский садехь хир и, кхечахьа хир и, уггаре хала паччахь мила ву аьлча, бер ду-кх догӀуна, хӀунда аьлча цо шен луъург дойту хьо хиъча догӀуна, уьш жимий бераш хьа а даладой, царах танцорш а бой догӀуна, уьш догӀуна, вай къоман культура цаьрга гӀолла гойтуш, къахьегар онда хьуьнар дезаш болх бу. ТӀаккха вай дона, 15 шо дона, зама дукха хан яц. Суна Ахьмад-Хьаьжас аьлла дешнаш дагадаийта лаьара дона. Хала зама яра Нохчийчохь тӀом болуш. ТӀом хилар совнаха дона, бераш нах дӀа ца бахана бара. Ахьмад-Хьаьжас вай школаш болх бан ца юьллахь, тӀаккха вайн танцевальный ансамбль юха возродить ца яхь, вай спорт вай хьал ца эбахь, адам дона, юха дахаран некъа тӀехь дӀахӀотто хала хир ду. ТӀаккха цундела иза тӀехь къахьега деза вай бохуш, цу хенахь дуьххьара дона, Рамзан бераш далош дона, цхьана концертехь уьш Гангина цӀа веанчу хенахь, Ахьмад-Хьаьжа моццул воккхавеш вара дона. Цхьа тӀом чекхбаьлла, массо а паргӀат дона ваьлла санна дона воккхавеш вара иза берех дона, чӀогӀа самукъадаьлла уьш хелха бовлуш, цара хелхар гайтина дона. Юха-юха Рамзанина дона, Айзина баркаллаш бохуш дона, Дела дона, ма доккха хӀума ду, Ӏалелай, ма чӀогӀа цецваьлла ша, хӀинца дона, бераш школе дохкуьйтур наха дона, хӀинца дона, нах дона, дахар дуьйлур ду иштта бохуш, воккхавеш дона. Ткъа уггаре хьалха суна, царна иштта дона, дайшна-наношна шайн бераш дӀа а делла, царна са ца гатдеш цхьа а хир вац, керта дона, бежанахь дӀалаьцча суьйра тӀе ца деъча, моццул сагатдо хаьа вайна, ткъа беран моццул чӀогӀа сагатдо хаьа вайна. Иштта кегий бераш дона, кхин а дар бахьана долуш, тахана хьалабайла сайнахь берш, суна 90% ша берш бойуш бу дона, йоӀарий, кегий нах дона, ша берш а дона, тахана массо а меттахь гӀиллакх долуш, яхь йолуш, доьналла долуш, ийман долуш, дикачу агӀор новкъа тӀехь ву дона. Дала шу дона тӀаьхье беркате йойла, Дала тӀекхуьуш берш дона, ирсе дахар дан дона, шен нийса некъ харжа а ховш гӀоза бехийтийла дона, кхин а хӀора шарахь дона, вайн кхиамаш сов бохуш дона, могуш болуш дона, церан руководитель латтабойла, Дала тӀаьхье беркате йойла массеран, Дала аьтто бойла дона. Указ главы Чеченской Республики. За заслуги в развитии хореографического искусства Чеченской Республики, высокое профессиональное мастерство и 15-летием государственного автономного учреждения Государственный детский ансамбль песни и танца «Даймохк» имени Махмуда Эсамбаева награждается медалью «За заслуги перед Чеченской Республикой» Ахмадова Айза Дударовна, директор Государственного детского ансамбля песни и танца «Даймохк» имени Махмуда Эсамбаева. Присвоено почётное звание «Заслуженный работник культуры Чеченской Республики» Цыбаеву Шарипу Хамидовичу, артисту оркестра Государственного детского ансамбля песни и танца «Даймохк». Распоряжением главы Чеченской Республики награждаются благодарственным письмом главы Чеченской Республики Бекаев Хасы Усамович, артист оркестра Государственного детского ансамбля песни и танца «Даймохк». Гантемиров Апти Ахметович, балетмейстер-постановщик. Эльдиев Ади Асуевич, заместитель директора. Бекаева Лариса Сулумбековна, главный хормейстер. Почётной грамотой главы Чеченской Республики награждаются Айдамирова Наталья Руслановна, главный бухгалтер. Амаева Элиса Ахидовна, главный администратор. Ибрагимова Петимат Магомадовна, мастер по костюмам. Юнусова Хадижат Аслановна, артистка балета. Ибрагимов Зайнди Умарович, заведующий труппой Государственного детского ансамбля песни и танца «Даймохк». Глава Чеченской Республики Рамзан Ахматович Кадыров. Хьан хьалхара президент Ахьмад-Хьаьжин цӀарах, Дала декъала войла иза, цуьнан цӀарах йолчу региональный общественный фондера хӀокху вайн тахана хьалха хьалхадийр долу Даймохк юкъара хелхарчашна, берашна, массарна по 50 тысяч рублей ахча ду даийтина. Иштта божаберашна винспечаш, зудаберашна куколаш, игрушкаш, иштта совгӀаташ даийтина, Дала сагӀа дойла, дага мел лаьцна хӀуманна дийра. Дорогие друзья, слово предоставляется кавалеру ордена Кадырова, народному артисту России, лауреату премии правительства России в области культуры, первому заместителю министра культуры Чеченской Республики, директору государственного фольклорного ансамбля песни и танца «Нохчо», основателю ансамбля «Даймохк» Рамзану Аюбовичу Ахмадову. И лауреату премии правительства России в области культуры, заслуженному деятелю искусств Чеченской Республики, директору Государственного детского ансамбля песни и танца «Даймохк» Айзе Дударовне Ахмадовой. Баркалла, Дела реза хуьлда, лараме паччахь Рамзан Ахматович. Марша вогӀийла, марша догӀийла массо а хьеший. Тахана дикачу балхана гулделла ду вай. Вай берийн дуьхьа бу вай боккхуш болу хӀора ког. Суна сайн декхар хета тахана вай паччахьна даггара баркалла ала, цо лелош долу гӀиллакхана тӀера. Цкъа цхьаъ ду иза. ШолгӀа. Суна доккха дозалла а ду, куралла а ю, именно «Даймохк» ансамбле шен бераш далийна, уьш соьга хьадалар, и соьга тешам бу, и соьга ларам бу, Рамзан Ахматович. Дела реза хуьлда хьуна, Дала сий дойла хьан. Иштта ас куралла йо, со гӀалахь воьдуш, вогӀуш, суна тӀеоьху цхьа стаг, и шен доьзал кхиийчхьана волу, сан инзаре дукха доьзалш бу ас хьалакхиийна. Баркалла, Дела реза хуьлда, Дала сий дойла, Рамзан Ахматович, кхин цкъа баркалла боху ас. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дела реза хуьлда варна, ахь тхо иштта терго ярна, леладарна, Дала сий дойла хьан, Дала дукха вахавойла. Дала тӀаьхье беркате йойла. Дала самукъане сахьт дойла шуна, Дела реза хуьлда шуна дахкарна. ХӀара вай берийн дуьхьа ду-кх вай лелош дерг шадерг а, Дала сий дойла шуна. Баркалла. Дорогие друзья, мы также очень горды тем, что на нашем юбилейном концерте участвуют сыновья уважаемого главы Рамзана Ахматовича. Это Ахмат, Элла и Адам Кадыровы, а также участвуют его три замечательные дочери Хутмат, Табарик и Ашура Кадырова, а также любимая племянница Рамзана Ахматовича Марьям Кадырова. У них сегодня дебют, они первый раз на профессиональной сцене. Пожелаем им удачи, Дала тӀаьхье беркате йойла церан. Дорогие друзья, также хочется отметить, что сегодня Международный день защиты детей. И очень символично, что это событие совпадает с юбилеем «Даймохка». В этом зале находятся друзья «Даймохка». Самый лучший друг — это, естественно, глава Чеченской Республики, Герой России Рамзан Ахматович Кадыров. А также приехали на сегодняшний юбилейный вечер гости и друзья из соседних республик. Также поаплодируем им. Танец — это задор, это азарт. Танец — это зашифрованный язык движений. Это скорость и вихри эмоций. Танец — это больше, чем слова. Пусть зажигательный танец вашей жизни не останавливается никогда. На сцене Государственный детский ансамбль песни и танца «Даймохк» имени Махмуда Эсамбаева. Танец «Курабал». Азербайджанский девичий танец. Танец ламанхой. Песня «Олхазар». Исполняет Раяна Асланбекова. Лаьа хаза зезаг доккхуш, дай-мехкан даг чу и дилла. Бес-бесара дарий хилла, массо махкал и хазба. Суна лаьа олхазар хилла, дай-махке бӀаьрг тоха стиглара. Цуьнан хазаллах тамаш беш йийца, сайн эшарш цунна лаха. Суна лаьа олхазар хилла, дай-махке бӀаьрг тоха стиглара. Цуьнан хазаллах тамаш беш йийца, сайн эшарш цунна лаха. Лаьа хьанал лакха хьоьгуш, сайн Нохчийчохь ехаш Ӏа. Машарен де некъаш дохкуш, сан дай-мохк хьо ирсе га. Суна лаьа олхазар хилла, дай-махке бӀаьрг тоха стиглара. Цуьнан хазаллах тамаш беш йийца, сайн эшарш цунна лаха. Суна лаьа олхазар хилла, дай-махке бӀаьрг тоха стиглара. Цуьнан хазаллах тамаш беш йийца, сайн эшарш цунна лаха. Лаьа бай дог ловзуш лаьтта, лаза ца беш и ларба. Хьелхар долуш, иллеш олуш, сан дай-мохк хьо хестаба. Суна лаьа олхазар хилла, дай-махке бӀаьрг тоха стиглара. Цуьнан хазаллах тамаш беш йийца, сайн эшарш цунна лаха. Суна лаьа олхазар хилла, дай-махке бӀаьрг тоха стиглара. Цуьнан хазаллах тамаш беш йийца, сайн эшарш цунна лаха. Суна лаьа олхазар хилла, дай-махке бӀаьрг тоха стиглара. Цуьнан хазаллах тамаш беш йийца, сайн эшарш цунна лаха. Суна лаьа олхазар хилла, дай-махке бӀаьрг тоха стиглара. Цуьнан хазаллах тамаш беш йийца, сайн эшарш цунна лаха. Цуьнан хазаллах тамаш беш йийца, сайн эшарш цунна лаха. Девичий танец «Йижарий». Песня «Речонка». Исполняет Амина Умарова. Речка быстрая, каменистая, в нашей местности протекает, и волшебницы, люди добрые, эту речку величают. Если в чём-то сомневаешься и обидой горькой маешься, ты к реке поспеши, всё ей расскажи. А по камушкам, а по камушкам, а по камушкам речка бежит вдаль далёкую, к морю синему, путь её беспокойный лежит. А пока, пока по камушкам, а пока, пока по камушкам, по круглым камушкам река бежит. В речку чистую, серебристую, словно в зеркало смотрят люди. Бросишь камушки ей на донышко, и она тебя рассудит. Поругает нерадивую, пожалеет несчастливую. А тому, кто влюблён, дарит свой поклон. А по камушкам, а по камушкам, а по камушкам речка бежит вдаль далёкую, к морю синему, путь её беспокойный лежит. А пока, пока по камушкам, а пока, пока по камушкам, по круглым камушкам река бежит. А пока, пока по камушкам, а пока, пока по камушкам, по круглым камушкам река бежит. Льётся реченька в нашей реченьке, задушевная и простая. Только вслушайся в эту музыку твоего родного края. А уедешь если надолго, над рекой вспыхнет радуга, чтобы ты не забыл тех, кого любил. А по камушкам, а по камушкам, а по камушкам речка бежит вдаль далёкую, к морю синему, путь её беспокойный лежит. А пока, пока по камушкам, а пока, пока по камушкам, по круглым камушкам река бежит. А пока, пока по камушкам, а пока, пока по камушкам, по круглым камушкам река бежит. По круглым камушкам река бежит. Греческий танец. Песня «Даймехка заза». Исполняет Зухра Сагаипова. Кхин са шина Ӏададели, арахь земне бӀаьсте ели, бели бешахь белла заза, Ӏалам лаьтта цӀинлуш хаза. Ара довла, ара довла, зеза кашай мара къовла, тӀома яьлла бери ойла, ловзуш лаьа вовше гойла, тӀома яьлла бери ойла, ловзуш лаьа вовше гойла. Лаьмнаш аренаш сеннелла, набар хелла хьун деннелла, денна дай мохк хазлуш богӀу, эшаш лакха тхан дог догӀу. Ара довла, ара довла, зеза кашай мара къовла, тӀома яьлла бери ойла, ловзуш лаьа вовше гойла, тӀома яьлла бери ойла, ловзуш лаьа вовше гойла. Мелха цӀинцаш ду тхо сирла, дай махкана кера Ӏана, доьгӀна вайна цхьана хила, тхо хьан бераш, хьо тхан нана. Ара довла, ара довла, зеза кашай мара къовла, тӀома яьлла бери ойла, ловзуш лаьа вовше гойла, тӀома яьлла бери ойла, ловзуш лаьа вовше гойла. Ара довла, ара довла, зеза кашай мара къовла, тӀома яьлла бери ойла, ловзуш лаьа вовше гойла, тӀома яьлла бери ойла, ловзуш лаьа вовше гойла, тӀома яьлла бери ойла, ловзуш лаьа вовше гойла, тӀома яьлла бери ойла, ловзуш лаьа вовше гойла. Песня «Матросы» исполняет Ахмед Джатыбаев. Без козырька белая полоска, воротник. И ребята смелые спросили напрямик: с какого, парень, года, с какого парохода и на каких морях ты побывал, моряк? С какого, парень, года, с какого парохода и на каких морях ты Девич и танец «Калинушка». танец «Нохчийн амал». Девичий дагестанский танец. Танец «Кавалерия». Девичий испанский танец. На сцене Медина Джадыбаева. Танец «Шира хелхар». На сцене квартет: Медина Джатыбаева, Иман Вахаева, Амина Умарова и Зухра Сагаипова. Сарралц боги малх а гӀелой, кӀадлой лам тӀе лахлуш го. Жовхар санна дешах лепаш, стиглахь сирла седаго. Дешах лепа седа санна, хьоме даймохк хазлуш го. Дешах лепа седа санна, хьоме даймохк хазлуш го. Олхазарша зевне эшарш лоькхуш денна хезало. Мехкашца ас ара йоли, хьоме даймохк хестабо. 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 Вокально-хореографическая композиция «Нани кӀорнеш». Ципа, ципа, нани кӀорнеш, са гуллолаш, мало ца еш, ас шу кхаьбна наб яр доцуш, хӀора шух сай тӀам кӀел лоцуш, Ӏаьржа тӀемаш даржош юра, шуна хила тебна куьра. Там-тари-ра-ра-ра-ра-ра, там-тари-ра-ра-ра-ра-ра, ма довлалаш кертах ара. Цогал хир ду цергаш хьекхош, гӀенах шу шен бен чу текхош. ДогӀанах лардеш, доцах лардеш, Ӏалаш дина ас сай кӀорнеш, йоккха еш ю бӀаьрга хьаьжна, хӀора сайна уллохь эшна, хӀинца нена дог аш хьаста. Хира довли дӀа ма къа. Вай, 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 цхьогал дац иза. Вай, дагарделаш шаьш чехка. 9, 3, 4, 6, 8, 9. Тха ойланаш дӀакхийса, хелхар дийр ду, йиш локхар ю. Хаза бертахь царна Ӏийра ду. Там-тари-ра-ра-ра-ра-ра, там-тари-ра-ра-ра-ра-ра, ма довлалаш бертах ара. Цхьогал хир ду цергаш Ӏехош. Хаза бертахь царна Ӏийра ду. Девичий танец «Лай аьзни». слабость не к лицу мужчине, сыновей отцы учили. И по этой вот причине посвящение утвердили, чтоб из юношей в джигиты каждый отрок бы вступал. Горцы тем и знамениты, что каждый храбро воевал и в самом яростном бою отчизну защищал свою. Танец «Дошлой». обычаю гор. Если девушка-горянка сорвёт со своей головы платок и бросит его враждующим к ногам, джигит в тот час опустит свой клинок, и остаётся лишь разойтись врагам. Папаху не накроет никогда позор, где мужчины чтят женский головной убор. По извечным законам Кавказских гор живёт обычай этот до сих пор. 15 лет становился юноша джигитом и право получал носить папаху. Стоял он перед сородичами с горделивым видом, неподвластный малодушию и страху. С кинжалом пояс затягивали туго. Товарищ верный он для друга, для врага же подобен снежной лавине, как и подобает настоящему мужчине. Вокально-хореографическая композиция «Песня об ансамбле «Даймохк». Исполняет народная артистка Чеченской Республики Аминат Ахмадова. Вай дайша ларбина сийлахь мохк, хесто шен хелхарца гӀаттий Даймохк. Амалца, боларца бевзийтуш къам, дуьненна дӀагойтуш нохчочун бал. И къона аьрзунаш хелхарехь хьийза, тӀемашца хедаеш и стигланаш. Диц ца ло бераллехь дийцина туьйра, Даймахкан лаьмнех уьш дагадуьйла. Хан ялча яккхий хир ю аьрзунан корнеш, цара тӀелоцур ду Даймехкан дукъ. Хьийзар ду шаьш доллуш дахаран кӀорге, ца йостуш диканна йихкина юкъ. Даймохк и хелхара хазалла ю, вайн нохчийн шовкъ-марзо доьналла ду. Даймахке бӀаьркхаьчча гӀайгӀанаш йо, сингаттам толо дӀайоьрзучо. И къона аьрзунаш хелхарехь хьийза, тӀемашца хедаеш и стигланаш. Диц ца ло бераллехь дийцина туьйра, Даймахкан лаьмнех уьш дагадуьйла. Хан ялча яккхий хир ю аьрзунан корнеш, цара тӀелоцур ду Даймехкан дукъ. Хьийзар ду шаьш доллуш дахаран кӀорге, ца йостуш диканна йихкина юкъ. Даймохк ду уггара сийлахь дош, Даймехкан сий-ларам цкъа а дац довш. И еза цӀе тиллар берашна тов, ирс хета къоман сий шаьш доккхуш сов. И къона аьрзунаш хелхарехь хьийза, тӀемашца хедаеш и стигланаш. Диц ца ло бераллехь дийцина туьйра, Даймахкан лаьмнех уьш дагадуьйла. Хан ялча яккхий хир ю аьрзунан корнеш, цара тӀелоцур ду Даймехкан дукъ. Хьийзар ду шаьш доллуш дахаран кӀорге, ца йостуш диканна йихкина юкъ. И къона аьрзунаш хелхарехь хьийза, тӀемашца хедаеш и стигланаш. Диц ца ло бераллехь дийцина туьйра, Даймахкан лаьмнех уьш дагадуьйла. Хан ялча яккхий хир ю аьрзунан корнеш, цара тӀелоцур ду Даймехкан дукъ. Хьийзар ду шаьш доллуш дахаран кӀорге, ца йостуш диканна йихкина юкъ. Ца йостуш диканна йихкина юкъ. Дорогие друзья, на этом наша юбилейная праздничная концертная программа подошла к концу. Давайте скажем спасибо ансамблю «Даймохк» за то, что они есть, за то, что они радуют нас. Дала тӀаьхье беркате йойла. Ӏадика йойла шу, марша Ӏойла.